nan dirhmun kan theihthiam tuk i hi atu bantuk caan zong ah zei bantuk dirhmun in kan dir timi nan dirhmun vialte zong kan siaherh ngaingai ramleng lei in. I nangmah nih atu kan dirhmun zei kan lawh timi kan ram pumpuluk aiawh in huap in mipi sinah theih a herh na timi vialte zaangfah te kan chim ta law tiah hmasa bik ah kan vun in sawm. Yo, tampi ka lawm. Tu bantukin Chinlung Media kartlang in ramdawtu kan mipi hna he biaruahnak caanṭha ka ngeih caah hi caan vialte a khua a khantu kan Pathian cungah ka lawm. Cun tu bantukin Chinlung Media nih fek tein kan ram dothlennak teinak kan hmuh khawhnak caah le kan thazang a ṭhawn khawhnak dingah pi tu tawlhlan ye kan ti le mipi hi kan herh caah mipi le kanmah karah zeitin an i ton khawh lai timi hlei na kan don piakmi cungah tampi ka lawm. I hmasa bik ah ram le miphun caah nunnak a pekmi kan ralkap hna cungah upatnak ka pek hna. Ral ruangah mi khuami ram ah siseh, ram chungka kip i a vakvaimi kan mipi, kan nu, kan pa, kan fale hna, nanmah i nan harsatnak kha vialte kan lonh khawhnak ding caah tiin ral kan do i kan ram chungah him tein kan um khawhnak caah tiin atu ah dothlennak kan tuah cuahmah mi si i cucaah cun a zei paoh si ah kan thinlung hi ṭhawng rih ko seh law nan tuarmi kan tuarpi ve hna, kan in tuarpi ve hna, kan harmi kan i harti vi hna. Kannih cu mipi miphun dothlennak a tuahmi kan si i aa ṭhen kho ding kan si lo. Cucaah hi vialte kan harsatnak vialte i a kan theihpitu Pathian min in teinak kan hmuh hrimhrim lai timi zumhngamnak he nihin tiangah dothlennak CNF CNA 38 chung harsanak kum phun zakip tuarbu nih atu ah kan dir cuahmahmi kan cawlcang cuahmahmi a si. Hi pau dothlennak timi hi Kawlram politic hi revolution kan tuahnak chung kum 70 chungah atu bantuk dothlennak boruak hi a um balmi a si lo. Hi boruak pi nih hi kan ram hi a thleng cang hrimhrim lai timi kan zumh caah atu ah dothlennak thazang hi ṭhawng deuh in ṭhawng deuh in atu ah kan kal cuahmah mi si le tutan in kan hmuhmi chance hi kan thlah sual ahcun kan ram ah siter kan duhmi kan politic goal hi kan phan kho ti lai lo timi cu kanmah nih cu kan hmuhmi si. Nihin tiangah rethei thabat in atu ah mipi he kan ṭuan cuahmah mi cu si le dothlenak kan tuah tikah zeitindah kan kawl hi kan phanh khawh lai i a zei strategy hi dah kan kal lai i ral lei sisehlaw a zei bantuk phun in dah kan hriam thazang, kan mipi thazang, kan chaw le va thazang hi kan zoh i cucu kan cawlcang cuahmah mi a si. Kan cawlcangmi cungah Pathian nih thlua cu a chuahmi a si le cawlcangnak a um lomi ahhin a zeitik hmanh i thluachuak timi khi a um kho lo. Kan sining hi kan i fiang a hau. Kan thazaang hi kan i theih a hau. Kan lungput, kan milu, kan ram sining hi zohchih i dothlenak hi tuah a si. Cucaah cun a dang hriamtlai bu hna hen tahchun ding le hihi nan ti kho lo kan ti kho lo timi nakin kan sining fiang tein i theih i cu kan sining ning tein cun ral lei siseh, politic lei siseh, a ka kip ah hin kan cawlcang thiam khi a hau i cucu kan i palh sual cikcek ahcun khakha kan dothlenak hi tha a zawr lai. Cutin hi ral hi kan dohmi si. Kanmah lawng si lo. A dang hriamtlai phu zong miphun dang zong cutin cun i zo ciuciu i cu kan thazang le kan sining khi i theih in kha zeitindah hmunkhat tein rian hi dothlenak hi kan tuah lai timi i rual le i ceihkhan le i funtom lengmang mi cu kan si timi kha a hmasa bik ah chim kan duh hna i a luanciami 38 kong kha cu kan thei cia dihmi si le atu ah Ming Aung Hlaing nih thonghnih kum 20 khat i aana a tei hnu i kan boruak zeidah a si timi hi kan zoh lai. A Kawlram huappi in kan zoh ahcun Ming Aung Hlaing nih hin a hlan lio i Ne Win nih aana a tei lio, Saw Maung nih Tan Shwe nih aana an tei lio, atu i an dirhmun le Ming Aung Hlaing nih hin aana a tei lio i kan ram dirhmun hi van le vawlei tluk aa thlau. Kha pawl he tahchunh ahcun Ming Aung Hlaing hi a tla bik, a chiakha bik tiin khan hmuh khawh a si. Zei ruangah cutin ka ti ka ti ahcun kan ram hi zoh u law kan mipi thinhunnak le cawlcanghnak kan ram i atu kan business pawl a zei vialte hi hlanlio bantuk kha si lo i atu ah a zei lei paoh ah hin atu ana a tingtu atu a zong yue kau puai in tamada tin aa titu Min Aung Hlaing chan ah hin an chia kha bik. Cu tluk a chiakha caah ahohmanh nih an hman bal lomi, an hman ngam lomi kan mipi tampi a kan thahpiak. Kan inn le lo tampi a kan hrawkpiak. Cun kan biakinn zong siseh, kan sianginn zong siseh, kan siizung zong siseh, a zei vialte thil chia timi a theimi paoh hi a kan tuah hnawhmi cu si. Cu tluk i a rawkral komi cu dakaw amah a himnak caah tiin Yuekauh puai kha a tuah le tamada aa tiri chingchap. Taktak ti ahcun kha vialte kha ṭavuan a ngeitu cu amah khi si. A tuah kho ti lai maw? Kha pawl kha a ruat ti lo. Zeitin ah ka him lai i ralkap uknak hi Kawlram ah hin politic ah hin a hmun khawh lai timi a mit hi a caw i Aa kommi pawl Russian hna, Belarus ti bantuk hna i amah bantukမြောက် Korea hna ti bantuk anashin sani in khan tuah ve i a bikinမြောက် Korean tamada style khi i lak khi aa timmi si. A si kho lai maw cun a si kho lai lo. Ziatiahမြောက် Korea ahcunမြောက် Korea pawl miphun timi khi a um lo khakha si. Kannih hi cu khakha kan si lo. Taiyanta pawng sungin a ummi kan si i cu chung i ana sin i phazing sinit ti phun i kal hi cun a zeitik hmanh a ngah ding si lo. Cu hlei ah ama miphun ti ko si law thleidan cu si ko lu a si lo nain rawn lei in Kawlram chung in mipi a tam bikmi milu a tam bikmi Kawl hrimhrim nih NUG tiin siseh anmah local PDF ti tampi a chuak hoi le amah lila khin an doh ve. Amah a dohmi le kannih hi ṭha tein atu hi i tlaihnak hi kan tuah khawh. Cucu kan doh tikah Jesse caah amah hi a lampi cu um lo. Tamada timi hi aa tuah hoi le kha kha zo ko u law tamada timi vialte hi aa timi vialte hi a dong a donghnak ahcun amah nih aa zuatmi ralkap lila nih aana an ting ṭhan lengmang mi hi nan hmuh i amah zong cu atu cu Yuetu kan ti le Tamada aa ti i Yewing U kha ral lei hrial in Yewing U kha si u si cho a ti le a vung ti bak ah annih nih cun ni zakhat chung palen hi aa tuah. Ni zakhat chung palen hi aa tuah le cu chung cu zeitindah a kan tuah ti si ahcun kha hriamtlai pawl remdaihnak naingngan yi suanui kan tuahpi hna lai rara dih a kan ti. Cutin a kan ti ko bu ah zeihmanh nih khat chung kha zeitin a kan namh khawh hna lai tiin atu ah ni zakhat chung ral hi fak taktak in kaa kip in khin a kan doh. Kanmah CNF hna cu kan min chal bak in khan khatin khan NCA sign a ṭhutmi chung i tu CNF hna ABSDF hna nui u hlan i a kir cangmi pawl hei ti bantuk main tiang kha a vung tuah i a kan ti. Ni zakhat chung thlathum kan ti lai cu a kan ti ko bu i ceilak in a kan phomh, a kan kah, a kan thah. Atu ah July thla hi a dih deng cang. Ni zakhat a tling deng cang. Thla thum chung in a kan kahmi, kan i kahmi kha nui u to hlan je chung ahcun kan nih Chinram chung ahcun a fak bikmi ral hi a si lai ti khawh khi si. Tu zong Chinram thlanglei khi ceilan a kah hlei ah a kah thluahmah lio si. Ka kip khin cuticun a kan tuah i asinain ka chim dingmi cu ni zakhat a tling cang nain kha rara u a timi pawl kha pakhat hmanh nih kan kal bal lo. Kan duh lo. Amah nih ralbawi tiin aa zuatmi Ye Win U kha a vung hman i ka theihnak ahcun khakha Ye Win U a hrang a hrang taktakmi an chimnak ahcun Daw Aung San Suu Kyi a tlaihtu kha amah hi si ti bantuk kha kan theihmi kha si le. Asinain kan ni lei thazang kan chuak mipi nan chaw le va nan thlacamnak he ka tu kan doh cuahmah hi tu tiang ah kha bantuk lei hrimhrim mei Aung Hlaing cu zum lo cu zum lo cia a si tikah fek tein hnek tein khan atu ah kan dir i ral kan doh cuahmah. Ral kan doh kan ti tikah hin kum nga chung kan i doh tikah atu ah a kum nga nak lei a vung kal cu kan tha bat. Annih cu ana sing si i a ram bak nih bawmhmi khi a si tikah thazaang khi a vung i hrilh ṭhan i aa hrilh ṭhan dan hi Pitusit a ti i Pyusawṭhi a ti i rawn lei cu milu cu an tam taktakmi an si tikah kha vialte kha a ṭing in ah susawng ye kha tampi a vung tuah khawh. Kha kha nih khan a kan hman hnawh. Lu hlaing sisin ye tin a kan hman hnawh hlei ah atu cu annih hi vanlawng lei le drone lei hi a vung ti khawh taktak. A vung ti khawh taktak tikah kan ni lei nih kha kha kan tha bat ve. Kan mipi zong an tha bat ve. Kha bantuk kha pehzul in ruat ning khan lei kha kan nih kan rak ba deuh i cucu atu ah mei Aung Hlaing nih he chet a kan nam lo lio si. An mah lei an cak deuh lio si. Kan ni lei hi kan tlacham deuh lio a si. Kha kha cu kan i fiang dih mi kha si ko i cucaah cu ral kan doh tikah mipi le naingan raka le a dang media pawl nih an theih khawh tawn lomi cu chaklei Laitlang ral kut ah a tla dih cang ti bantuk pawl an umnak hi Falam kha an lut ṭhan ne a Falam khua chung cu an um lai. Tunzang selaw Tunzang khua chung kha an um lai. Kaa kip i khua chung si lomi a leng ah khan zeitik hmanh in an chuak khawh hrimhrim lo i khakha a laitlang i chaklei a ram vialte Falam si ahcun Falam myone vialte Thantlang myone vialte Tonzang myone vialte kha an ting dih ti phun i an lak tawn. An ting le ting lo cu ram chungah kanmah tamha pawl kan um. Kanmah CDF pawl kan camp kan sakhan ning tein khan mipi he kan cawlcang ti ko. A kan ting naisai lo. Annih an sung cangmi kha an ra lak ṭhanmi si. Cucu kan sining si. Khakha Kawlram pumpi i dothlennak a si. Pathui nemi khi zoh khi a haumi si le. Khakha myo pakhat an ting caah myo in a huahmi a myo ne vialte kha an lak dih cang timi ruatnak khi an ngei tawnmi khi si le khakha a si lomi si. Na kan ni kha zeitin na kan tuah ve? Kha vialte in kan ni cu kan rak tuah khan dih tikah CNF CNA lawng kha si loin Chinland Council Chinram acozah timi kan tuah i cu ahcun Kakuyi Nguanci ṭhan ah kan ti le CNA le CDF ti atu ah Chinram acozah ralkap tein khan kan kal lai kan ti i a kal ciami a si ko i hmual ngei deuh in zeitindah one command, one policy, one strategy kan kal khawh lai timi khi atu ah kan tuaktan ṭhan lengmang. Tuaktan i byuha thar thar kha chuak ṭhan lengmang khi a hau kan timi kha cu cungah cun Pathian nih rian a ṭuan. Cawlcang lo a ngah lo, khuaruat lo a ngah lo, rethei thabat lo a ngah lo. Khat cungah khan kannih Pathian nih cu rian a ṭuan ka ti duhnak a si. Atu ah kha thazaang hi i hrilh ṭhan peng khi kan hau. Tu kan i hrilh ṭhan peng nak cu a si. Kum nga chung i a zei hi dah kannih kan weak point hi aa ne che zeidah kan si kan ata che kha zeidah a si timi khi zoh chih in atu ah cucu kan cawlcang pengnak kha a si i kan tha chia lo kan re cu thei bak kan lungre zong thei deuh bak asinain hihi kan nih a dong tiang hi cu kan kal lai kan ti caah atu zong mipi he biaruahnak kan ngei pengmi cu si i hleng khawh zong kan si lo tu chan IT chan a si i zingzan in kan sining hi kan i theih kan i hmuh kan hmuh peng kan i hmuh peng mi si dothlennak kan tuah tikah kan sining hi kan ni cu cu kan ram chungah siseh law atu ah CNF CNA cu Chin mipi huapi mipi dothlennak a tuahmi kan si. Kanmah lawng cu kal a nga lo kan ti caah atu ah Chinland Council kaltlang tu CDF pawl hi ral hi kan do ṭi i ral donak ding ah cun zeidah a herh chaw le va hi a herhmi cu si ko hihi a um lo cu a nga lo sana kha vialte kha kanmah lawng nih kan ngah dih lai kan ti lo Atu ah CDF pawl zong cu kanmah CNL pawl zong zeitindah budget hi mipi sinah hin kan kawl lai timi khi kan i ruat ṭhan i taktak ah CNF CNA ca lawng kan chim ahcun budget kan ngahnak source hi kan mipi lawngte khan an si. Kan mipi sin lawng hi a ngah ding khi kan si. Ram chungah Chinram acozah timi a dir i tax kan timi motor bantuk lampi man ti bantuk inn man ti bantuk pawl hi pakhat hmanh nih kan ni cu kan lak bal lo i khakha acozah lei le CDF local CDF pawl kha pek dih khi si kan i ṭhen kan ni nih kan ngahnak ding ahcun kan mipi sinin tax cu si lo a hlu ti lawng hi kan ngah i ka kha le kan source hi a zor kan ti lai ala tangka a lutnak hi cu lawng kha kan si khoika hmanh nih kan kawlnak khi a um lo cucu kan thazaang hi kan zoh tikah mipi nan tla ahcun kan tla ve lai mipi nan kai ahcun nan thazaang a ṭhawng ahcun kan ṭhawng ve lai. A dang zei hlei khi um lo. Ram chungah kha bantuk lam man le motor man le chawdawr man le zei vialte hi a cozah le council lei le CDF kan ti lai cu local pawl nih an lak dih tikah kannih kha bantuk kha pakhat hmanh kan ti lo. Cucaah mipi dothlennak kan ti lengmang mi cu mipi in chaw le va in dothlennak kan tuah lai kan ti lengmang mi nihin tiang ah kan i tlaih mi cu cucu si. CNF kan chia ahcun mipi kan chia ti si ko. Kan ṭhawng ahcun mipi nan ṭhawng caah si ko. Cucu daizai a chu cia mi kha kan si kan ti lengmang mi cu a si. A zei khom siselaw kan nih cu kan duhmi kan phak khawh hlan tiang kan ngol lai lo. Kawlrampi dothlenak Min Aung Hlaing a cawlcang i taingyintha pawl he kan cawlcang ti ning hi atu ah fek tein kan thinlung cu kum nga chung kan i zoh i kan i hmuh dih cikcek tikah zeitin dah kan tuah lai kan ti caah atu ah Kannih KIO siseh, CNF siseh, KNU siseh, KNPP siseh, Taingta hriamtlai bu hlan lio i K2C kan ti, K3C kan timi le hriamtlai bu pawl le rawn i a cawlcang cuahmah mi phu a ngan bikmi NUG pawl cu thonghnih kum 20 in thimnak a tlingmi pawl Hluttaw le CRPH an ti le hi pawl he kan i komh ṭhan i SCEF timi hi ahhin kan i fun ṭhan lai. Hlan lio in kan i funmi cu mah ning cio si ko nain mah ning cio si ti lomi one strategy, one command in um i khakha kha thazang he khan ral hi kan do ṭi lai, naingazi hi kan tuah ṭi lai kan ti i cucu SCEF kan ti le khakha atu ah zing le zan i kan cawlcang cuahmah mi si le thla thum chung tu hi rian hi kan vung ṭuan i cutin kan fom cang ti khan um sawsawh nga lo zeitindah kan kal lai timi pawl hi kan i ruat i khat chung i lutlai bik mi uktha hrimhrim simi pawl nih khan pasarih kan thim lai. Hi ni hi steering vialte hi nan kan tlaih lai kan ti. Cu tang ahcun secretariat kan ti le cu ahcun bu pakhat in kan general secretary pawl assistant general secretary pawl te kan chiah hoi i cu ahcun minung 12 kan thim hoi. Cu ral lei in cun sit mahabyuha kuake hi hnang ye phoi timi khi kan tuah le ral lei a tlaimi sumphia a ngeimi pawl kha khatin kan tuah hu le atu ah pakua in khan kan i thim hoi le cucu CJ kong kha lawng kha a rawk lai. Cu pawl le cu ralbawi pawl le a cung pikin lu bik pasarih pawl lawng kha an i pehtlaih lai i cuticun kan tuah lai. Ti si data khoika he na kan hmunhma si lai. I ṭhen dih si le atu ah cucu thla thum chung a kal khawnak ding caah tiin atu ah kan i ceih kan i khan i atu kha vialte a tum cu a tum khu cu bun dih khi si cang. Hi hnu i zeitin ah kan kal lai kan ti i chan chan ah kanmah nih Ming Aung Hlaing nih zeitin ah a tuah lai i a tuah hnu ah kan tuah te lai ti kha si lo. Ming Aung Hlaing kong cu va chiah rih ko usih law zeitindah kan cawlcang lai ti duhnak cu ral nih a cawlcang hlah a cawlcang tikah kan cawlcang lai ti kha si lo i a cawlcang hlan ah a rak si kho kan ti le kan tuah i cucu proactive an ti maw cu pre kha si loin proactive in atu ah kan vun tuah le a tlai hmanh in kan tlai. Cozah tin zuaitu suya tamada a si ti hlan te bak ah kan nih kha SCEF kan si. Kan i tat kan i ti khan cang. Kha kha Meng Aung Hlaing nih a lau. A ṭih kan ti lai. Cu kha vialte kha naingan taka nih khan seiunsa a kan chawn. Hihi zeidah nan si? Hihi Kawlrampi thleng khawhnak caah hi pawl hi chawntlak an si maw si lo? A kan hlat. Kan ni ni le ngam takin atu ah Kawlram chung hriamtlai bu chung i Kawlram chung i Kawlram hi federal democracy thleng a duhmi phu timi cu atu ah chim ahcun SCEF hi a si ko. A dang hriamtlai bu pawl kha cu nan theih bantukin uh, Naypyidaw te hna kha aa tongmi khan um lai. Ceasefire a hrawk rih lo in aa tongmi ma le pengtlang le pine a cu sipuah ca lawng kha bantuk kha international nih cun a sei sami si lo. Cucaah atu SCEF timi khi kan tuah le tu nai zong khan nan theih ko lai kha uh, Philippines i tamada kha Asian a hlehcia ukatha a si lio si le ama palai nih a vung thlahmi naingan chia wun ji zong he kha tonnak kha kan va ngeimi khi a si i media cung zong kha nan hmuh dih ko lai. Atu zong Asian pawl kha US, Russia le China telin Asia nih meeting kha nizan in khan an thawh cang. Khakha an thawh ve lai caah kan ni nih kha vialte an thawh hlan ah cu ahcun Thailand kan i ton Philippines i နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Thai နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး he an i tonnak ah khan kan sining atu i Min Aung Hlaing nih a auh liangmang mi je pawng te ah tiin hihi zeidah a si Asian nih 5 point census na ngei le zeidah hi dah na tuah khawh zeitin na tuah a ṭha lai ti pawl kha ruatnak kha kan cheuhmi si le cu zong cu atu ah an tuah cuahmah mi Asian ah hi cun Kawlram hrimhrim kha aa tem hrimhrim lai timi hi cu kan nih cu kan zumh ngaimi si. A dang pawl cu aa tel ve ko lai nih tu Kawlram pawl ah mah ah khan kan duh ni ni kan cawlcang ni hi kan phanpi khawh lai timi khi kan zumh i cutin cun uh, dothlennak timi ah cun si le naingan le tangtaman le sipuai le ka kip in thazang kan ngeihnak paoh kan fimthiamnak paoh in kan tuah a si tikah khakha cawlcanghnak kha atu hi kan ngeih cuahmah mi cu si i khakha atu ah uh, a kan hal ngaimi pawl cu Asian zong nih i tonnak hi um kho selaw zeitin ti kha si. India zong nih kan hnulei kha an ra i kha CNF CNA hna hi နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးပွဲkal ko hna seh kal ahcun vanlawng hna ka kah ti lai lo vei ti lai lo ti va chim u ti bantuk hna tampi tang ah cu bia cu um ko. Asinain khakha kan thinlung kha a vaivuan lo hrimhrim. Kan ni nih cun kan i timhmi um ko i kan dirhmun fek tein um ko i hi ah hin kan vaivuan sual lo ding khi a biapi. Cucu kan thinlung kan lungput a si i cheukhat nih kan rethei tuk cang, kan ba tuk cang, kan inn le lo hi a rawk tuk cang ti bantuk ti ko cang u ti ko cang u a ti bantuk a kan timi zong khi cu lungput a ngeimi zong khi kan um ve men lai an re thei tuk caah. Asinain atu ah dothlennak kan i tim bikmi cu khakha si lo. A sungkhan bu in kan thah dih caah va kal ko usih timi hrimhrim kha cu kan ruat ding khi a si lai lo. A si lai lo. Atu ah Zepong tia timi kha thla thum chung kha hloh dih a kan timi atu ah uh, July ni 20 ni khat sang ni kua a tang thla thum chung ni kua a tang hi hnu next in zeidah a vung cawlcang lai timi cu hriam hi chia hna seh naingan hi phih ah hi tampi a rak kan pek lai Khakha kan dirhmun cu zei dah si? Asian ah zei dah kan chim? Meng Aung Hlaing nih hi bantuk hi a duh ko ahcun tuah ding hi a tuah lo. Asian zong hi tuah ding hi na tuah lo. Kha bantuk tuah duh ahcun mipi nih an zumnak ding ah thil a tuah a herh. Cucu zei a si? A herh le herh lo in mipi mipi inn le lo kan biakinn sizung sianginn a kahmi vialte hi kha bantuk mipi zumnak caah tuah seh. Cu hnu ah mipi hi tluk an reh thei cang tikah atu ah luta sana hmuh a kuh ni timi hi a harsatmi sinah fiang tein langh tein khan phakter seh. Cu hnin a herh a herh lo in kan pi Suu Kyi le nainganyi a cingta pawl kha ṭha tein thlah hmasa seh. Ralkap hi hmailei cu politic ah kaa tel ti lai lo timi ka ti ko ti bantuk tuah seh. Kha bantuk zumh khawhnak caah kha bantuk a duhmi suaine puai a chuak khawhnak ding caah cun hi pawl tal hi a tuah hmasa lo ahcun a ngah lo cu ta timi pawl kha Asian zong aw zapi tonnak hi na tuah a hau na ti kan pawm. Cu hnu ah bawmnak hi na pek hna lai ti zong kan pawm. Kha bantuk kha Asian zong nih khin na tuah kho lomi hi Min Aung Hlaing nih na bia a ngai lomi hi zeitin na tuah lai ti zong kha Asian single kan chim ve le Asian a ruatnak kha kan nih kan ruatnak a si ve ti bantuk pawl kha kan chimmi si le naingan taka theih dih in cuti cun naingan je cu kan i phalei zungci hmuh khaima le zungci hmuh a um khawhnak ding ahcun Min Aung Hlaing nih a tuah hmasa mi a tuah hmasa ding pawl cu kan mipi hrem hlah seh. Vanlawng kha a her le her lo in hmang hlah seh. A hmang ahcun ralkap le ralkap cu meithal aa tlai ve mi cu ceasefire si kan i kah lai. Kan mipi tu cu retheinak pek hlah seh. Cucu message hna kha kan pekmi cu a si. Khakha atu hrawng i ram pumpi le atu ah kan ni kan Chinram chung kan cawlcanghnak a si i kan ni CNF CNA tu khu cu nai ah 57 ah ralkap training zong kan atu ah kan dih. Hi hnu a cawlcang kan a chungah cawlcanghnak ding pawl cu mah tein punghman hi rian ralkap pawl kha ral kan do kan do i ralkap hi cu a thar in i tuah peng khi si i ta suphuai hmu timi hi kan i hrilh ṭhan i zeitin ah kan kal lai timi hi atu kan i hrilh ṭhan i atu ah mah le tamaha neya pi hmu ti bantuk zei bantuk kha bantuk pawl hi atu ah kan cawlcang lio pi cu si timi te kha a si i mipi in nan rian cu kan chim lengmang mi si i atu ah kan herh bikmi hi cu zeidah a si a dangdang chim hlan ah a meithal kong hna chim hlan ahcun kuan hi kan herh e kan ti pengmi kha si ko atu zong kan ti rih thiamthiam lai hi caah hin chawleva cu kan herh ko thu sawsawh hlah u kan ram i kan duhmi politic kan ngei khawhnak ahcun ralkap ral lei hi kan ṭhawn a hau kan strategy hi kan thiam a hau cu pawl kha kan mipi zong nih ruatnak rak kan pek u law ruatnak lawng si lo in let tuih piah tlah hmuh khi um pah si lo a dik cu kha kha mipi rak kan dir dirpi ri ko law timi te kha atu ah tlawmpal te mipi he bia kan in ruah duhmi cu si e ka lawm. Kan i lawm tuk Pu Ṭhet. A kan zohtu vialte zong nan lungtling ngai lai ti kan ruah. Atu a vun chimmi ah atu lio politics kanmah Chin CNF le Chinland government politics lawng si loin FCES ti si le atu tlangcungmi vialte le NUG fonh in zeitindah Min Aung Hlaing Kawl ralkap kan doh hna lai, cozah ṭhalo kan doh lai timi vialte kha a vun chim. Cun CG kan ral tuknak vialte tu ah ral nih atu tluk in a kan reng bal lo. An tha vialte, an thapi vialte a hman dih thlanglei Laitlang he chaklei Laitlang he drone he vanlawng he si. Hi bantuk dirhmun ah zeitluk in dah thazaang kan chuah a herh, zeitluk in dah kan zapi te kan i tel a herh timi vialte kha atu nai ah Pu Ṭhen nih fiang ngai vun kan chim i a ṭha tuk. Pu Ṭhen kan i lawm tuk. A tling taktak, kan vun i fiang taktak i thazaang pek na kan duhmi, zeitin dah ṭang hna seh ti na kan duhmi kan dirhmun cio zong na vun langhter i a ṭha tuk, a ṭha tuk, kan i lawm tuk.